Naimbag bigat, andaw, malam, ken rabi tayo amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo iti programa tayo, naimbag adamag. Naimbag adamag amang titnamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy at tiyempo. Ni Apo Diyos kumain nagbendisyon, iti tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arbiing. Kantahan tayo kakapsat daytoy nga kanta Kas Ugsa, the English na get as Daddier. Kas Ugsa apirdi rugdanong kastamet toy kararwa sikat tirtiruken toy pusog na ina kay dayawen sikatit sa ken sa laknip ko sikating manisursuro sikatirtiruken toy pusog na inak kay dayawen sikat gayem kuken kapsat ko oray sikati apo awan sa balinga dirukek sikala engo apo sikatit sa ken sa laknip ko sikating manisursuro sikatirtiruken toy pusog na inap daydayawen napatpatek kakem balitog awati umareho sikat makaidet tital na kastaa min nga rago sikatit sa ken sa laknip ko sikati manisursuro sikatirtiruken toy pusog na inak daydayawen nabalbalot kapay ngem kwarta oray pay ribu-ribu taawan tumasbing ayat mo na wadwad para burmo sikatit sa ken sa laknip ko sikating manisursuro sikatirtiruken toy pusog na inak daydayawen sikating naimnas nasinaw nga inak idaydaya awan makaitet tiraku oray pan lasiw taan
ti mangisursuro. Sikat tirtiruken, to'y kusog mainap, daydayawen. Naimbag, arabi tayo amin kakapsat, ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti daytoy nga rabi, ket kablawan kayo amin kakapsat, iti daytoy nga rabi, itin kayo panagbuya, ken panakipagpaset, iti programa na imbag adamag. Nga daytoy nga naimbag adamag, ket iso ti Ma'am Ted, iti namnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy nga tiyempo kakapsat. Ket kablawak, dagitoy nga kakapsat tayo, manong Joseph, ken Ate Fede, dita Dubai, Sanchez Lapoda, dita Dubai, nga madamadang agbuybuya, iti naimbag adamag, ket kunan manang Jesusad Diana, Sebastian, ijay Bintawan, Villaverde, ket naimbag aradim pastor, ket ni kapsat nga Chavheart, amen, kunana, ken amen, kasama ti kinunan ni Lily Luis Bancure, ken ni Ate Amina Perlas, ken ni kapsat nga Joyce Bombong Estrada Osalia, dita Quezon Isabela, nga madamang bibuya, ni Manang Remedios Villanueva, Kunsunhi, nga top fan tayo, iti na imbaga damag kakapsat. Ken kasama ni Manang Mercy de la Peña, dita Canada, nagbubuya iti na imbaga damag, da at Antife nga Pasis, ken dita Ontario, Canada, ken kasama ni Tita Bona Ildefonso, dita Madlaong Canada, nga nagbubuya kada tayo kapsat. Ikapsat nga bilibin na Jaisel, ken Chel Bakay Nadal, ni Eden Ramos Apalya, madaydayo ti Apo kunana, ni Manang Lydia Blanche Fausto Valenzuela, magbibuya di Angeles City, Pampanga, ti amo kapangpangan ka ating Ilocano Cagayam, ken kastamod, ni Manang Ana Ferrerligo, da Manang Mabilia Bautista, dita Hong Kong, ken ni Manong Samuel Cagente, ken ni Tita Corazon Navarro, da Ate Nerissa Samonte, ken ni Ate Leia nga Antonio, ken kada kayo aming kakapsat, madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti daytoy nga rabi, ni Apo Diyos kumatimang bendisyon kada tayo aming kakapsat, iti daytoy nga rabi, ken kablawan da kayo amin, nagkasangay, ken nagselebrar iti kalaysayo kakapsat, ket iti naimbag adamag, ket masarakan, dito'y dagiti Salmo, kapitulo sa ngagasot ken 5, versikulo maysa, aginggan na iti 8, ket kasoy iti maibasa. Agyaman kay iti Apo, ket iwaragawag yu tinaindaklan anagan na. Ipakaamuyo, kadagiti tattao dagiti inaramid na. Agkanta kayo iti pagdaydayaw iti Apo, saritaan yu, ti amin ang nakasasdao nga inaramid na. Agrag-o tayo, takukwa na tayo ti Apo. Agragsak kumaamin, ngagserserbi ken kuana. In kayo agpatulong iti Apo. Agdaydayo kayo akanayon iti matang na. Da kayo kapututan ni Abraham nga dipen na. Da kayo nga anak ni Jacob a pinili na. Laglagipan nyo dagiti nakaskas daw nga naramid na. Dagiti milagro ken pangiteng nga impaulog na. Ti Apo ti Diyos tayo. Dagiti bili na agpaay intero at daga. Sila lagip ng agnanayon iti katulagan na. Kadagiti karina iti rinibo a kapututan. Madaydayaw iti Diyos kakapsat. So nga iti dayto yung rabi kakapsat. Ket may kadwa nga Sabado iti dayto nga bulan. Ket agtultuloy tintayo panagyaman ken ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket kunana nga ro ditoy, agyaman kay ti Apo. Anya dagiti banag na pagyamanan tayo ken kuana. Iti dayto nga rabi kakapsat. Ket kunana pay nga iwaragawag yu tinaindaklan anagan na nga isumot iti aramiden kakapsat nga iwaragawag ko iti kiniimbag iti Diyos kada kayo.
kadagiti adu nga parabor nga isong impaay na kadatayo. Ket kasanumat iti wagas iti panangiwaragawag yu kakabsat. Mabalin nga i-share yu kadagiti gagayem yu dahito yung naimbaga damag kakabsat tapno makangagdamot kadagiti sasao iti Apo akas kumain iti dahito nga imbasak may papan iti panagyaman iti Diyos. Ket ipakamu tayo kadagiti tao ti inaramid na dagiti milagro nga inaramid iti Diyos kada tayo nga datayo ket insalakan na iti kadagiti pegad ken iti daytoy nga sakit iti COVID kakabsat ni Apo Diyos ken insalakan na datayo kakabsat. So nga ibagayo kadagiti tao na nya tinaramid iti Diyos kada kayo ag testimonyo kayo kakabsat ket dawatek to no maminsan nga agsao kayo met iti naimbaga damag mangted kayo iti testimonyo no anya iti naramid iti Dios iti biagyo ket i-video yo ket i-video kanya ket mabuya dagiti adu nga tattao kakabsat no anya iti naramid iti Dios iti biagyo ket kunana pay agrag tayo takukwa na tayo ti Apo aw matakin kukwa kada tayo kakabsat kukwa ti Diyos, iso na tinang parswa kada tayo, iso tinang titibiyag tayo, kenda iti amin nga araramatin tayo kakabsat. Ket kukwa ni Apo Diyos, iso nga agrago tayo, takukwa na tayo ti Apo. Dahil takuma, ikabil tayo, iti puso tayo, ken ti panunod tayo, ken ibaga tayo iti Diyos, na kunaan tayo, Apo Diyos, agyaman na ken ka, takukwa na ka, Apo. Ket aramatan da iti biyag ko, akas iti kayat mo. Ket agragsak tayo kuma, nga agserserbiken kuana. Ket kunana pa iti Apo, na dadagiti pakasapulan tayo, ket kinunana diti teksto, agpatulong tayo iti Apo, kakabsat. San tayo kung bumdeng, nga umasidig iti Diyos, gaputa si sagana, at tumulong kada tayo. Ket nga rod kakabsat, dahito nga surat, iti salmista, ket may papan, iti kankanta, ikankanta na iti kinamapagtalkan iti Diyos kadigiti karina kakabsat iti pay panawon da Abraham, Isaac, Jacob ket agtultuloy dayta nga karina nga kunana dito iti aginggana iti agnanayon dayta nga karina kakabsat ibagbagana tungpalen ti Diyos ti karina kadigiti amin nga tao ken kadagiti amin akapututan kakabsat. So agtutuloy daytoy generation to generation kakabsat. Daytoy ti kapadasan da ken ni Apo Dios da Abraham kakabsat da Isaac da Jacob. So daytoy ti kapadasan da isu mat nga insurat ken inistoryada kadagiti amin na tao ken henerasyon no anya it inaramid iti Dios kas kuma itatanga panawen ay surat iti daan na tulag, ti may papan iti biyag ni Abraham. Ket mabasa iti sadyay, no, kasano iti kinasaya at iti Diyos iti biyag na. Ken dagiti dadatlag, narami iti Diyos iti biyag na kakabsat. Nga ni Apo Diyos, ket indala ni Abraham, iti nasayaat, nga dana iti biyag. Iso nga, dahil iti narami na kakabsat. So nga, laglagapan tayo, napudno ti Diyos, no kasano iti naramid na kadagiti umununang at tao ket kastamot ti aramidon na kada tayo kakabsat. Iso nga no kasano iti panangtulong na kadakwa daydi nga panawin kastamot iti panangtulong na kada tayo. Iso nga itultuloy tayo kuma iti makipagnaken kwa na kakabsat. Akas panagyaman. Iti kayat ni Apo Dios ket isagod tayo kuma iti biyag tayo ken kuana. Ket maaramat kuma dayto nga biyag nga iso nga impay na kada tayo tinasaya at kakabsat. Ket saan tayo kung mga sayangan dayto nga biyag nga DJ interview ni Karen Davila ni Mayor Isko Moreno dito in Manila nga kunana ni Mayor Isko nga awan serbi iti pirak iti daytoy nga panawin. Awan serbi iti kwarta iti daytoy nga panawin. Nga han nga mabalin nga gatangon tapno kas takit mailisi isuna iti COVID. Han nga mabalin gatangon iti dayjay pagyanan na iti hospital
tapno makasarek sadyay. Iso nga kunana ni Mayor Isko ket aramaten tayo pumaday nga biyag nga isang isagot ni Apo Dios iti pagsayatan dagiti amin nga umili. Ket ngarod kakapsat san tayo ko mga sayangan dayto nga biyag nga isang isagot ni Apo Dios. Iti dayto nga rabi masidig tayo kenkwana ket agyaman tayo kenkwana kakapsat. Sige, kantahin tayo man dayto nga kanta nga English dayto hangko pay nga nakita ti Ilocano nga nakakapsat nga biro Ilocano nakatayan dito mamisan. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak. Because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Kanarag tayo. Tutuloy kami ng agyaman ken ka Apo iti daytoy nga rabi nga iso insabot mo kada kami. Agyaman kami ti biag o Apo nga iso iti impaay mo kada kami. Ket agtutuloy kami nga makipagnaken ka o Apo. Ket amami nga nasantuan madaydayo tinagan mo kadi. Kati kita amin anak mo Apo ngayon sa lakam iti piggan ken sakit gapo iti daytoy nga COVID. Agyaman kami da bububaban dagiti kaso iti COVID iti nasyon mi nga Pilipinas. Ken adun dagiti nagbakuna o Apo. Ket ngarod o Dios sapay kuma ta malpasen daytoy nga problema mi may papan iti daytoy nga COVID-19 kadi o Apo. Ket bendisyon namin ti nasyon mi nga Pilipinas, bendisyon namin ti presidente mi o Apo ken dagiti amin nga bobon na ket ramatem kaditi biag do Dios ang serbi kadagiti umili nga agkasapulan iti daytoy nga panawen. Ken kasama o Apo bendisyon kaditi healthcare workers nga madamang nagtatrabaho iti daytoy nga rabihin. Ilisim kadi isu dati peggan ken sakit gapo iti COVID. Ken kasama dagiti dandi COVID Apo makalasat da kadi ken sapay ko maapo ta paimbaga misuda kadagiti sakit do Dios. Ket amami nga nasantuan ket dawaten mi kadi nga bendisyon nam dagiti amin nga kasangay iti daytoy nga lawas daytoy nga rabi agyaman ken ka Apo gapo ti sagot mo nga biag kadakwada. Ket amami nga nasantuan kasama dagiti amin nga celebrar iti wedding anniversary do Apo ket bendisyon nam kadi. Kamatelek ni ken ka Apo ti Iglesia mi the United Methodist Church tindero alubong ket ramatem dagiti amin nga servant mo dagiti nagtatrabaho Apo nga anak mo tapno may tultuloy nga may warnak iti naimbaga damag ket dagiti amin nga tattao. Ket o Dios bendisyon nam dagiti amin nga nakadwami iti daytoy nga rabi ket makainan na kami kadi nga nasaya atap ng bigat makaraing kami ket tultuloy kami ang digdaw ken ka iti aldaw iti Domingo. Ket amami nga nasantuan salakan na kami ngarod kabayatan iti kami panaginana. Bendisyon na kamo Apo akan kanayon. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi bobon itinagan ni Apo mi Jesus kas manubot ken mga salakan mi. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Kristo iti daytoy nga rabi iti Sabado.